ke kaninyo la kaninyo wonimi noni kanasi no bila sili furo nyam turu ne be nyato fudunyo la fudunyo wonimi kanasi no bila sili furo e wara soron sini mandala kaninyo ma fila soron sini mandala la neñante dala e wara soron sini mandala udu nyama fila soron sini mandala ya rabbi maye imake kanindu mando membe dike membe difo nikitolo mando la kanindu mande sincere bote yo nikera fududu mando membe dike membe difo Ikitolo malola. Nere ni kirila. Manikala kumale kukuma mo bo abribo. Ntini yoro mente. Ntara fi fiu. Iye muso fudu. Pour moi ba muso fudu. Ndi du susuma soro. Ndi la fia. Konanye yoro mente. Depuis ka muso fudu. Ni sonja te filaki fo kele ne bara sonja agbasini yo bamba modudi anya tele mendo tante mo shobasi tele robutu he allo ni ntanyu mala adama de yaye na la kabo akajamea ida tare beja korotol ibadu wala bo prokulo kabe aifala jani ye mo fa kunko la sema pourquoi ite sitan fe sitan ka munkela tunya fonye bi ni ma tunya fonye wallahi muten sindi fla haketo yi asuka prasin kana tedan sitan ka munkela muneta fe il est na la sitan qu'est-ce ne va pas dis-moi na sitan ka mingina no wole soron he mi mainika e moma Musa, nka Musa le maini ka iba un mot for ça de qu'est-ce yo na tulu le ni fadima. Na. Sita na kokela na sumani silema. Wallahi na. Sita mranjam fa. Sita na la bramolo. Enen nagila kolonkuru ne kono. Wallahi billahi na. Ja foi make sita na. Ala ku madimi. Ay wuya fonye ko abrasa kulo brakadi abra gite abra yelete abetre wuya ledi ja koro ben netrenna la ilaha wallahi billahi tallahi ka de wori bonku ka na dépenser inutile na mbanko bola o koro kalama c'est un sidi la nyoko a cuisine le daka ni fonne mbana ka sitangira la si comme keni musodi si yame kakapuma ko aguma nyanyi ben nta fanye kele butu koko nan kele ani éviter ani tunya fonyo nye koko brata me ani dinya be ko menye tunya le fe sita ka confirmer ko tunya le ini ala wo mo sudi si dia linyenna abrasa kolo makadi feu no foi make sitana atara yaro makwa ko kadini yoro foti makewula foi makala na he ko ma min tele ya nde tun ka men lon bima memba fo se nyala fudusa da fo kan mo buso bala la fudusa ulinde ntara torture min bela la kan ya ntara torture la uleka ala ko tay bola nyamin ka passa ma dinga fefe fa ka complot min be kende ka belo ko don tumba kuma tun na din nani e balai o tere al mo fila le folo na le gere jamfala ka banka ne jamfa parce que ni de malana la iye ko le mena mo ka anya fai ni tere kele la bola tumabe apa wuli nya mendi ulala londora ko konna ko sitan na jamfa le kenin ko ne ka doni lo arawo me ka lon kwa barasa kolo makadi afingenite hanke mimbo na ko jawuya le obedi mo foi makala uya foi makala ayere tera nen na bola le finkema ma yere tori
Sirani ma awara aka déplacer la awara sirani bara ka nen na bo sirani ma ko ka bara gagné ne ka obe sirani ko be nya fo le nya mais wole la li sitan ko ron ba wuli nya men ka na di nani e fala di kuma mo nala kana ni sakoro kasadi wallahi ni nante ya banda fudu brafa keni muso ka kanka lanyona ni nante ya bora fudu dianya place table iba men idumanye e benda nante ya le donc problème te fudu sa mandinde ala kalo kila kalo fudu sa mandinde kademeka balo ilele manadi ika anani pila mendo ima yala sila pila kele wondo ko anani pila mendo ele minara le pila ali wala ma kuila pila wa pila mbirimina ata iwa bige Muso na ni seli fe ya sabe den kela koma basili brande mbo ni basili te fu basili wati be afali basili ro mbira muso fudu tela muli woma de na ta fe ayi dinya yala se yamma gena ya wande fa asiri wosu bondala nya be ni do brema mbira mustafa astaghfirullah mbira muso astaghfirullah te wora de ni le resi te fudu me no be mbira muso wallahi sabi mani gense ele le anu gi ya la fudu no bi me ayoro me no ni bi abra wora folima na do ni ko ni no me folo tu nyane wujide aliye karambutu aliye cousine du susuma o te basili fanka abra wora de na do ta fele fana tu na fo ala jaka ile malema ile ikete mpe monta fe ka melila ibra ko kele i passi se no bele ani yembira muso kolomanda ro somono de ninka la na fe gi koro londa ko imane toto dunya indo mentelo ni ko ki kana lo feu dunya ro yesala le jona ele mu fola fudu ko yin ele la fudu ndopen fudu barake ibarake sabu di fana ka fudu insa fudu men sa sabu bodilu ele jaka ile isabari mbira muso foi teto dunya ro mentelo nafinya itamani nyami fudu na tamani nyama adamina nyami hala banto nyami ti apek sebra sentero ya jaka muso le di ko kabo muso du mira muso ebara me ne den ketere fudu ninde mbara ban fiança zila na la muso ta na fiancé te feu ala fudu bra lola kono dunia mo te barala mo e barala e gebele kele wara don demuso wole ni sitate albeka kuma me tara show me ka kuma nkame nyinu kara benye ko sitam barasa kolo barakadi akokolo barakadi kedo barabwa ko baraba fulla wote okoko ata febutu sitam barake motodi alka kande ye alahina bolo kandem mina kalaji kolondo ni bolo sitam ba ma genke sine ko million fila aba genke ndo ko million saba nyinu ka wodi men damunde ko ibala tidido ndika sa ko atano merci nite ndego ko mo barake sitan na ko wallahi billahi tale ko sitan tole ko data ba le ken sabudi dem barake la yuto jata ma yigi mai inya men sinna nyinu ne sebende nyinne na teni kanandi me nsila ne malani ka fudu wole karaba fudu kendo bolo mbelara nden kaka dem so fudu kala do dem so wole doni me bara ko kelenye ala di kun fa ko mansa ala kelen waidu ale le kitite la kele la filanya feo ale dia ka kelen nginde ni wulila
ka Musa kili ka nyafa ye ko men tambira malo foi doni ana cousine te awani Musa kili ka nyafa ye Musa ka fa na bonani me ka lon duniya tubabulu ko lamu dienye ate frosela fudu fana te frosela mais ko men beta milita ambro beke gila bonin do be bara tambi ala le do sebeni ko di ke wodi men bonin den ko braka do la sarakat anta mirela mo mais anye bi mendo iko ku don ide muso abara toro nye fudu sa ndete fudu sa ma nte ala matara la fudu sa la nte fe de muso tai wato ibara folo ay wato ala famille kono folo ha nyeto kumalandenke agishuba gitu mabandu dem soko ibrahim awama kono nikel parce que anyi wati me no telefila ndo Musa ta fe ka dem soye nan ta fe mbe ni alfila to nyon to fe wati ndo ni koloma kadi wodi la bila ala ta ko wada na bara sal bara ko bara se nye ay to ye telefila ndo ha Musa ya agishuma ga yemen kala ndo ando yo ko fe Mbiram so he me jaka mbara jitela la ila Muhammad na ala da nyabo he ala ko kuma utoyi wo bolaka kana bereke don toli ni noya ana nya ni ba kuma te kura ya anya wole yera mi si juba do sansan ko ha ale o to kel barai asi nya regbete nte fe fo le fe mba fe fo kan Mbiram so me era te kelen kalama nte fo kalama janya dibiliro kana ele so kada toka inike hani binne fana ma fudu français ma fikera do kille ambira tunyale ko fudu français ni temenna kanin kada bani temenna Mbiram so nato wanna inike ha men du man fila bela nyoke anya woke dem so wa folo buru ale fudu nyano na sani nde odi sita ndai buto nada sena do ndenna bonna do nyankalo nalma basigi siyamane ba wa akoke ni wati mena iba fo Musa iba hali iba kila dala mena ko sita Musa an sita